In the forests of southern Laos, boys and especially girls have to grow up fast. In some communities, it is still typical for children to marry at age 14 or 15 or even younger and to start having children of their own. Attending school to learn skills that might open up more life opportunities is rarely an option. Childbirth can be dangerous for young mothers and their babies, and even more so when there is no skilled birth attendant. When she was first pregnant at 15, Todd went into the forest to give birth, following local custom. She barely understood what was happening and had no one who could help if something went wrong. Todd survived, but her premature baby did not. At 16, Todd is expecting again. This time, a community midwife is giving her prenatal care and information about staying healthy. Kieng Tong, a graduate of a new government midwifery program, visits Todd's village once every 3 months. She advises Todd to have her baby at a clinic to be safe. But Todd is not likely to go. The clinic is in another village, separated by 2 rivers. In the rainy season, Todd's village is cut off completely. The Lao government has made substantial progress in improving women's health in remote areas. Facilities have been built and healthcare providers have been deployed. However, the adolescent birth rate is still high. Each year, nearly 1 girl out of 10 between 15 and 19 gives birth, according to the latest social indicator survey. Health educators like Kieng Tong are making villagers aware that cultural practices like giving birth in the wild pose additional risks to young mothers. Now, 16, has gotten the message. She has visited the health center 3 times during her pregnancy and plans to go back for her delivery, assisted by Kieng Tong. UNFPA, the United Nations Population Fund, is supporting the Ministry of Health in providing reproductive health information and services at health facilities and through mobile health workers serving remote communities. ฉะนั้นข้าพเจ้าว่าการไปฝากท้องการเข้าถึงการบริการสาธารณสุขก็สำคัญหลายบัดนี้ยามเวลาเกิดลูกมาเนาะฉะนั้นตัวอย่างแม่อายุอย่างน้อยสั่นก็บ่มีผู้ช่วยเกิดเนาะบ่มีพดุงการช่วยเกิดแล้วก็บ่เกิดอยู่สถานที่สาธารณสุขก็มีความเสี่ยงในการเสียชีวิตคือกันฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขแล้ว UNFPA ก็ได้เข้ามาคือกันแปลว่าสร้างพดุงคันหลายขึ้น Anao's father-in-law, the village chief, is helping spread the word about life-saving facilities available to pregnant women. ก็มีแต่ตักเตือนเฮานึงมาก็สภาพเฮาครอบครัวมันคันแบบว่าเกิดลูกอยู่เฮือนเวลามันค้างเวลาขมักขมังเฮาบ่มีเงินไปโรงหมอบ่สบายบ่เสียเงินเสียโอกาสเอาดมเขาพวกดมพ่อแม่ชาวบ้านลูกหลานลูกไผลูกซังเฮือนให้ไปพากท้องแต่ละเดือนบ่ได้ถือผ้านะอำนวยความสะดวกนะบ่แบบว่าจะบ่ไปก็เวลาเกิดเวลายากก็จะเอาเงินมาได้ใช้มาเป็นมาปัวมาใช้จ่ายอันนั้นค่าโรงหมออันนี้ก็ไปพากท้องแล้วก็บ่ได้เสียค่าอันนั้นอันนี้ค่ารถค่าล่างค่าหยังก็เข้าเบิดเท่านั้นนะก็เห็นดีแล้วเดี๋ยวคือว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นยังมายาก Living off the land in this remote village is a constant challenge. Young married girls and boys must work from dawn to dusk to feed their families. Girls in this community are used to hard work. Their chores often begin at a very early age. Few children attend school for more than a year or 2. The school for higher grades is in another village, and many parents don't see the value of sending them there when they could be helping with housework. And these parents don't stop their young daughters from marrying and leaving home. It is the normal thing to do. Achu dropped out of 3rd grade to marry a classmate. Her husband dropped out too. Achu got pregnant right away, and again soon after the first child was born. The young parents want to wait 2 years before having a 3rd baby,
but they don't know about family planning and are not using a modern contraceptive method. Life is increasingly hard for the young couple. They want to build their own house, but no longer make as much income from collecting firewood as they used to. Convincing communities that education brings economic benefits is critical to increasing school enrollment. And to promote education in ethnic communities, linguistic and cultural barriers need to be overcome, along with geographic challenges. วิธีต้นตอก็มีแต่เฮาเอาระบบการศึกษาเข้าอยู่ในให้มันมีโรงเรียนประถมให้มันมีโรงเรียนมัธยมแล้วก็จังค่อยแก้ไขไปและอันสำคัญถ้าหากว่าการศึกษาแต่ซอยให้เขาเจ้าปรับปรุงชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้าดีขึ้นแท้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแท้นั่นแม่นจินตนาการฮีดของประเพณีที่มันเป็นสิ่งกีดขวางมันจะค่อยๆแก้ไป Unjai, age 16, is fortunate to have a school to attend and the support of her parents. อยากได้ความถูกอยากบนเอียนเตนาวเตเป็นบัวอ่อนเรียนอ่อนชุมไข่ลอ Enabling more girls to stay in school is key to reducing adolescent pregnancy, says UNFPA's new global report on the state of the world population entitled Motherhood in Childhood. The girls in Laos PDR need to be assisted to stay in school and complete school. That will make a difference in their lives in the long run. และอันที่ซุ้มใส่ต้นตอมีอย่างเหมือนกระทรวงแผนการนี้สมทบกับกระทรวงคะแนนการโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาและสาธารณสุขเป็นใจกลางเอาใจใส่ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์พัฒนาคุณภาพชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนเนาะโดยเล็งใส่อย่างเล็งใส่ปฏิรูปการศึกษาให้เขาได้มีโอกาสศึกษาหำเฮียนแล้วก็โดยเล็งใส่อย่างพัฒนาฝีมือแรงงานและสร้างเวียกเฮ็ดงานทำให้แก่สาวหนุ่มเพื่อรับประกันให้เขาเจ้ามีอนาคตอันแจ่มใส UNFPA is working with the Ministry of Education to develop age-appropriate sexuality education for young people. The fund is also helping to train young people to educate their out-of-school peers about reproductive health in various settings, including factories, parks, and communities. How can we, as a global community, accept that a child of 14 should be a mother? It's a violation of our fundamental human rights, and we must not allow that to happen. In Laos, as elsewhere, protecting girls' rights and health and ensuring they have opportunities will immensely benefit families, communities, and the nation.